Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I dy cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I dy cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Gwawriodd diwrnod newydd sbon arall y byd cyw. Neidiodd llew a plwmp mas o'i gwlau. Roedden nhw wedi penderfynu'r noson gynt y bydden nhw'n treulio'r diwrnod yn chwarae yn yr ardd os oedd y tywydd yn caniatáu. Wrth lwc, roedd yr haul yn tywynnu'n ddisglair yn yr awyr. Felly, mas ar ddau ar y fris. Cymerodd I dipyn o amser i'r ddau ffrind benderfynu beth yw chwarae'n gynta. Sgipio gyda'r haff sgipio neu neidio ar y trampolin oedd syniadau y plwmp. Ond, roedd llew eisiau chwarae gyda'r cylchwla neu gicio pêl. Yn y diwedd, cytunodd y ddau y bydden nhw'n dechrau drwy chwarae frisbee. Ydych chi erioed wedi chwarae frisbee? Wel, darn crwn a fflat o blastig yw frisbee ac mae llawer o hwyl i'w gael yn ei daflu yn ôl ac ymlaen gyda ffrind. Ond, chwilio ym mhob twll a chornel o'r shed ble roedd y gemau gardd yn cael eu cadw, allai llew a plwmp yn ei byw ddod o hyd i'w frisbee melyn. Ble yn y byd oedd e tybed? Yn y cyfamser, roedd Bolgi wedi codi'n hwyr ac wedi mynd I lawr i'r gegin yn dylyfu gen. Roedd ganddo yntau gynllun hefyd. Roedd yn mynd I goginio crempog i'w hun I frecwast. Ydych chi'n hoffi crempogau? Maen nhw'n flasus iawn yn dyn nhw. Yn enwedig rhai gyda mel a lemon neu fefus a banana. Estynodd Bolgi'r cynwysion, sef blawd, wyau a llath a'i cymysgu'n bwyllog. Cyn pen dim, roedd y gymysgedd yn barod. Taniodd y stof a thywallt y gymysgedd I mewn i'r badell ffrio yn ofalus dros ben. Pwy ddaeth I mewn i'r gegin yr union eiliad honno, ond cyw, a dechreuodd y ddau ffrind sgwrsio am hyn a'r llall. A dweud y gwir, bydd ddau'n sgwrsio ychydig yn rhy hir, oherwydd erbyn I Bolgi droi sylw nôl at y badell ffrio, sylweddolodd ei fod wedi gadael i'r grempog goginio'n rhy hir. Roedd y bancosen yn galed fel heiarn ac wedi llosgi'n grimp. Diar, meddai plwmp yn siomedig. Does dim ffordd allai fwyta hon. Mae wedi difetha'n llwyr. Ymddiheurodd cyw am dynnu sylw Bolgi, a gadawodd y gegin yn dawel. Pwy ddaeth I mewn i'r gegin wedyn a'i gwynt yn ei dwrn, ond llew a plwmp. Bolgi, wyt ti wedi gweld y frisbee? Gofynnodd llew. Rydyn ni wedi edrych ymhell ac agos, ond does dim golwg ohono, ychwanegodd plwmp. Wel na, doedd Bolgi ddim wedi gweld y frisbee ers amser maith, ond wrth syllu'n siomedig ar gynnwys y badell ffrio, yn sydyn, cafodd syniad. Hei, beth am I chi ddefnyddio'r grempog ym man lle? Mae hi'r un siap a frisbee, yr un mor galed a frisbee, a dos neb yn mynd I allu bwyta hi, achos, wel, mae di llosgi. Edrychodd llew a plwmp ar ei gilydd yn amheus.
cyn deall cynllun clyfar bolgi a dechrau chwerthin. Wel, ansyniad da, meddai Plwmp, cyn cymryd y grempog gan bolgi a chychwyn nôl am yr ardd gyda llew. O, hei, dewch nôl mewn rhyw 10 munud, gweiddodd bolgi ar ei hole. Bydd gen i grempog yr un i chi. Rhai sydd heb losgi, dwi'n addo. Chwarddodd y ddau ffrind wrth i bolgi fy nôl ati i wneud rhagor o grempogau. Heb dynnu i lygaid oddi ar y badell y tro hwn. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn gysgu. Nos da bawb. Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.